mararga tumpo gospes di son manang son Tuhan sama diriku pakai Allah bertulomu Borojang Tuhan marinya dan dia diriku damar harga Tupogos pedison Manang sonan tahe Marsingan tutuho sasude Holan hui hurton gambe Diriko togu patu nature Adorang so tamulai badata pinangido tu hamu amanginang asa tabuat mahudulata di jolo. Anod dia deta nomor 510 alu tedehon 2 hali marsinondang di Ban Yesus. Shalom amanginang. Tak mulai ma acara kebaktiata
Ima pengunjungi pertanian sektor di HKBP Bogor. Uria nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata, on matiki na parpudi dihita patupahon pertanian sektor di bagasan taonon. Tung tamado hita madok mauliate tu debata, ala asi dohot holong ni rohana, mamasu-masu jala mangaramu tinguluta, nang ulauta siganupari. Boy hita marpungu di bagasan sada ni roha, paujukon pertanian sektor ta di tahun 2022on. Pinuji matuhata di saluhut pasu-pasuna na usaha tutongani ngoluta. Gudang matongon narilehon ni debata Jehova tuhita, tung sotarasam do saluhut pabahenan na tutonga-tongata, siyan na sailaon sahat tutikion, ibana do na mga lehon haipason do taka narikot di bagasan ngoluta siganupari. Gabi tarbayan hita mardalan ari-ari ni ngolutai, tungpe margati pasorin akka namasa di tonga-tongata. Pinuji matuhata di saluhut pambahena naung sahat totongat-tongata. Nuaeng pe nunga di pasada hita saluhut akka namasi haholongan di ngananon, boy hitarap marsaur laho mamuji pasangapon tuhata perdinggan basai, atong tapahibul marohata pasangapon ibana, debata perdinggan basai, uhuta puji ma guarna nabadiai, maredde mahita sian bukwede nomor 565 ayat sada dohot ayat 2. Debata parholongi songon bungana mangerbang ida bisa lari arsak dosa hambor suwa mangodi mai asimi pasmi rohana manoto lehon di Sudah jadi-jadianmu akan langiti Maka bintang dohot bulan nang matani hari Hamala dan harangan rura dohot doloki Salut mamangin deho sangat Tuhan Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, natu mo palangit do tanon. Amen. Mertua do halak na manaon di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunani, jaloon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-bagani Tuhani tuaka na holong roha di bana, haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, jala pardenggan basa. Rodi saliling nililing na do asi ni roham, mauliate ma rohanami tuho, ala diramoti ho hami sian na sailaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho, ala nong sahat tuhami barita nauli na sian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na Pangulo hami. Mauliate hudok hami tuho,
ala di bagasan dame dohot hasonangan di leon ho hatam na badiai, sai asi maroham, urupi mahami mangulahon na didokmu, asahot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia, sai ajari jala pai baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk si jahau dihita di bagasan pertangyangata di Bornginon, imana tersurat di buku Sada Korintus 15 ayat 50 saat rodi ayat 50 alu, tajahama marsikat sorin. Odo nahudok disi ale akadongan, dang terbahen sibuk dot mudar manean harajaon ni debata, jaladang tartean na ulu busuki hatok tongani. Hahomio do nahudokon tuhamu, dang nasaluhut hita moding, alai saluhut do hita paubauna. Topu di bagasan sakidok mata, dipakuling ni sarune na parpudii, ay makuling ma sarune gabehehe maaka naung matei tu hatok tongon, laos bau-baon nama anggohita. Ai ikon hatok tongon do manoluk na olo busukon, jala hangongolu na manoktong do manoluk na olo mateon. Alai dung disoluk hatok tongoni na olo busukon, jala disoluk hangongolu na manoktongi na olo mateon, disima jupang hata na tarsurati, nunga terbudut hamatean, nunga soluk hamonangan. Jo hamatean, didia hamonangami, jo hamatean, didia soropmi. Alai dosa do sorop ni hamatean, jalapatik ido gugu ni dosai. Alai maluliate ma di debata, napa monang hita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Ope, hamua kadongaku na hinaholongan, marsi hohot jala mabua uba ma hamu. Jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halujaonmu di bagasan Tuhani. Olat ni ido sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata, di bagasan partangyangan sektor pangujungi di Tikion, na marningot dohita di saluhut pangaramotion ni debata,
di bagasan ngulu ni huriata dohot di ngoluta ganup marsada-sada ikon okuhonot tado molodang debata nama dongani huriana jala nama masu-masu hita tungso tarbayan hita do hot jongjong sahatu sadarion gudang matongon pabahenan ni debata naboi masa di ngoluta sahatu tikion ima holong na nabalgay tu hita data mama hita madok mauliate di holong nai Gok asini rohani Jehovah do hasianganon tanoon nang akan na tinopana pinuji maguarna na badiay nunga tari parhita di tikion marhite hagugu ni debata dang nahabilangan asini rohana diramoti ngoluta mamolus las ni roha jala di pargugoi uju mangadupi parukilon molotaida akaragam ni sibulusota dohot hinaborat ni situhota mangadupi namasa di pardalanan ni ngolut taon tarlumobi di hamamasa dohot di hararat ni pandemi COVID-10 sia namasay jorbut situtu napola mabayan hita biahaton jal agoan hosa torop jolma di Portibion tungso tarbayan hita do mangadupi sian guguta dohot hamalota marudut ari margati bulan jala pasikat sorin nang aka bulan dang margira masohot dope pangotak ni hararat ni COVID-10 siaon ngulut tape say busisaon adigad dosalpu akamaraon tudos tu parau na mamulus laut na bidang manalpui galumbang paimasahat tu labuan songonima nuaeng gobaran ni ngulut taon tubu ma suku-sukun di rohata mardongan biar dohot lomos ni roha songodia ulaning masa depan nami masa depan ni panguluan ekonomi dot masa depan ni parugamoon nang hurianai Jod suhar tutu namasa di ngoluon dang tarbayan hitam manalpui saluhutna anggo mangasahon gogo nang pikirata tung rikot situtudo dihita saluhutna marningot gok asini rohani Jehovah do hasianganon tanoon nang aka natinopana marhitei dipaingot dohita asa toktong marpos ni roha tu debata dang hea masot asini rohanai alani tama madok mauliate mangulut taon tu debata ala asi dohot holong na naso halopoani gudang tongon pambahenan ni debata nabui masa di ngoluta sahatu tikion ido ubahen bui do hita tolhas marsadani roha di pertangyangan sektor na perpudi di tahun 2020-on saluhut nai holan ala asini rohani debata sabing doi pinuji mga debata di saluhut asini rohanai rodi saleleng nileleng nado asini rohana nunga tapakilalahon dengan bahasa ni Jehovah nama dongani jala namar mudu-mudu ngoluta suang songoni nang huriana hati dakonot tado di ngolu ni huria debatado uju jala rajani huriai debatado namar mudu-mudu huriana jala di bagasan ibana sikop do haluaon di namardalan huriata manipat di bagasan taonon gudang do pasu-pasu marhite-hite pakubasion naung tajalo mardala do partangyangata nang pedipatupa melalui jum ihut ni mardala do ragam ni pakubasion di huriata na pararaton barita haluaon nasian amatta debata para sirohai jalani minggu naung salpu di tanggal 6 November 2022 tarpatu pahita do ulaon makalason pasu-pasu ni debata di ngoluta siganu pari
nang di Huriana HKBP Bogor naung marulang tahun 10 tahun marhite patu pahon pesta parolopolopon ulang tahun dohot pesta gotilon saluhut nai boi mardalan holan ala asini rohani debata sabing doi Marsanga puhut lam marmulia matuhan debata para siroha godangi. Nunga tapakilalahon dengan basani Jahuba nama dongani jala nambar mudu-mudu hita. Atong saluhut poda pangajarion jamita naung itabigi marhite-hite partangyangata na sailaon bahen patuguhon hapor seot tamai mangadu piak karagam ni namasa di bagasan ngulutta pos marohata say nadonganan nadohita di partikian na maolon tagugu ma martangiang mangidoa sini rohana asatung salpu kopit 10 siaon taingot ma pakokopon ni Jesus na paluahon hita marhite ibana dilehon dugugu tu hita mangadupi si taonon ningulu sahat rodi na bongot hita tu parsaoran na manoktongi ima hanguluan na sora suda pos marohata dang masohot pakokop nai asa malua hita. Amen. Asini rohama dihamu doho dame sian debata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amen. Dihamu ruas nihuria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata di pertangyangan penutup di huriata di Obason. Imanagabe epistel di Mingguta di hari Minggu di ujung tahun perhuriaon di enet sa buku Parjamita bidualu ayat sia sahro di ayat 10 pitu songonom maridok risi takasma payuti hutamu asa hujahahut tuhita luhut nai nunga huida uju diranapi rohaku saluhut pabahenan akan namasa di hasianganon uju sada jolma mangarajai dongan na jolma mabahen ibana marhinamago akup ni nunga huida tipak tartanom halak perjahat hape anggo halak na mangulahon na denggan akka narosian inganan na badia dia lupa hodongan na sahuta doi ipe hata oto doi ala sotibu manginona pabahenan akana jahati dibaheni gok roha ni jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton alai tung surape ratus sali halak berdosa mangulahon hajahaton
pola sanga sarimatua ibana takas do huboto mertua sogot halak na makabiari debata akka na marparange di jolona alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati jaladak tagamon pagajangon na ari-arina alai songon halinu do ibana ala so marhabiara tu debata adong do pesa danari halongangan masa di atas tanoon adong halak partigor hira pabahenan ni halak parjahat ni ulana persorionna tibangon jaladong halak parjahat hira pabahenan ni halak partigor ni ulana persorionna tibangon nunga pola hudok halongangat doi di baheni upa puji-puji lasni roha ala naso adong na duminggat di jolmai saliling di hasianganon ia sonamangan minum dohot marlasni roha ido na tinggal di ibana sian ulonna saliling ari-ari ni nguluna akka nanilehon ni debata tu ibana di hasianganon dungi diri koti rohaku muse naing manadda hapistaran dohot manakasi hinamago namasa di atas tanoon pola tung balisaon mata ni jolma borngid doho arian dang tarpodom jadi takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pabahenanna akka namasa di hasianganon nakpe meradungalutan rohani jolmai madiori daktagamon jupaksa tung surape ninna rohani halak napistar leak botoon na doi dang tagamon jupaksa ido sahatna orasma dihita salhutna shalom. Lucudo pertanyaan tadi kina perpudion dong gabung ada dua sektor lemoru otik-otik jala dong penutup sudah sektor lem umotik naro ali puji Tuhan Tuhan selalu tetap beserta kita amin amin hucek muse nakaning live streaming YouTube ni Garijata bahwa 10 sada halak kode na naro nagbinoto naing tu dia do ala na tabangali do naing bugoro ni naro aku manang nasungod dia hucek apalay pinak ko tabarang na tabba balik tabaray tarok mo 15 nagbinoto kan akasituat tapi horo nagari judo penuaing ala jorok nama ujung tao parhuriaon ariahan nama hari Minggu alay tetap lohita semangat di bagasat Tuhan ni amin. Amuak kadongan na hinaholongan di bagasan kuat itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Hari Minggu masuk nama hita tu ujung tahun perhuriaon. Dakta hilala merdalan tiki terus. Jala di perdalanan ni tiki sai di paingot kita. Taringot tu hata ni debata. Jala di ujung tahun perhuriaon ni jahakonon nama di siak kagoar-goar ni dongatta na perjolo borhat manadikon portibion lawan dapat ton tuhatta jalai do posner hatta kamang dah do tamu kenang nama dapat ton tuhatta do nasida banasida majo perjolo langido anggohi tadak tabo todope arong gope niat tiki 2 hari naik manang laro lohita jahaonon na manang dang ang gope tiki 2 hari naik alai posdor hatta sudi lohita noeng naro di gereja madokon ba asima rohani Tuhani idora di bagasar hatta te tetap lohita di bagasar pardongan yang di Tuhani amin gugujur kok kamu amin nai amin asunang petadahu hita nautik sasungon na gudang ate amin to gugugur kok kamu ay wetong etok kita nakadingan atar 20 sia dora ado hoti song leader
molodoh di Gijang tim multimedia 230 HP lapet 200 di piga halak B mak piga biji B mah kami makan senar marak taralang beon tuk sura pe 10 B bah buhana may benon mangalango molo sa geleng-geleng lapet nai buhama mulu 2 hali nason sebiji marak taralang B alai tole mak selalu tetap bersuka cita kita. Jala kamang do tamu akaenang buku parjamito pengotok kita. Nalau salpu do sudah nguluon. Nalau salpu. Nalau salpu do nguluon. Do na boy sipatu pota. Apa sih yang harus bisa kita lakukan? Molotung pe salpu pardalanan ningulon. Adong nia lapatan ningoluta. Adong nia nata tinggalkon. Adong nia perbuih ningoluton. Asong nang marisuang. Akamang do tamu akanang hak Kristen nota ahama nadenggan nauli naik ko sipatu pota dia 12 mertua sogot halak nama kabiari debata akan namar parangi di juluna majuna perjolo mertua sogot halak nama kabiari debata akan namar parangi di juluna totuo namar turu-turu tu akan jol mana mangolu dope. Jadi di tiki ngolutau nak kamang do tamu akenang saya terus mahita merhabi ada ture bata. Nah tapi di perjalanan ni ngoluta si ganupari saya marsikat sorry do rojuk ni rohai. Si patado juk rohata, si patado las rohata, si patado tangis sita, si patado mekkel, si patamar tatado takkan asing nei. Si patado hita sehat, si patado hita marsahit, si patado hita tertuk-tuk, si patado hita dengan merdalan. Meragam perjalanan ningoluta alai na pasti akamang do tamu akenang dipaingot tita salina dipaingot perjamiton mertua ma halak nama kabiari debata berarti masuk gongoluna tu Banua Gijang masuk guibana tu sabulo ni tordina dilebungi debata na ido hita noaing ruas ni huria ido hita noaing perhalado ni huria asa torusi ta akamang do tamu akenang di perjalanan ningoluton mangihut tu hatta torusita edak taboto pajuon ni Tuhan o tuhita edak taboto manaksari hari ay bodo mekkel sonari mersugot atol-tol ido kan bidu dah dong apa di tapi arong gosongoni marjamita rupi ibanan na di hari Minggu nari Senin haro barita tur berduka cita buharo iji adu rahasia ni ngulu narohakat alai ima saguru lomo ni rohani debatado alai molo akka perjahati nakan molo perjahati jalon nado upana jalon nado human sian debata jaladak dagamon sonang anggo halak perjahati garis bawah yang menoniak sepultulu dak dagamon sonang rohani akka perjahati ninna ai Daud tutu mekkel di ahai di siapa taran ala yang gua hati-hati nai terus rohana berpikir di buhada noaing nakat dak sonang rohana mudup pedak sonang rohani ra mudum ena so tabering gumudum makka parjahati surara tabering mudum makka parjahati dangido pada honot tadub ai buhara parjahaton mukis ya asing-asing gorani pina kan naso mudum buhita ro tak parjahati jalan ngolo kita destusi alai di dok parjamiton nakaningan dang dak tagamon sonang anggo halak perjahati na tua kamang do tamu akenang godang do akka namasa godang do akka biar godang do hata huton di rohan yakka perjahati ala memang ngoluna madau siat debata jala ido sada halubian ni halak Kristen ido sada halubian di ruas ni huria ido sada halubian di hita asiuto Yesus kita selalu tetap tenang hati kita pikiran kita nata pebe mungkin dari segi ekonomi mungkin hacik do tahilala alai bukan uang itu yang menentukan segala-galanya gudang gozol ma parhepeng dak sonang rohana alai aronggo jolma naso parhepeng sonang rohana boy mekkel boy marlas di roha boy tebu mangan bidu dah ayang gua kapar hepengi
Gabilu jadi berpikir, natuari asanok kita mangan, bersugut tu dia mau saya mangan kan itu. Lu coba mikirin nganan, minggu naro tu dia mahita mau saya mangan, bulan naro masih langotta, tahun narona isi masih langotta, gaya nama tu. Ayah bosak bisudekan, sudah dia langi, mengalak korang nunga, mengalang jahir nunga, mengalang kepiting nunga, mengalang panggang nunga, mengalang lomok-lomok nunga, mengalang naniarsi nunga, mengalang nanyura nunga, mengalang hamburger nai nunga. Abo sabbe, ujung ke suku-suku nahama, isi masih langota. Ina betok kan? Imak kapar pengi. Ada yang gua kana morai, hola gula moro dialang, hola lasia, gua digiling butini, boy laku tolu piring ama akta bunai, sedap nai. Iba ini kau rataikan. Ang ngusay mapote, ang matokan, beragtabu mudum, sonang, sinok. Na imak kamang do tamu akenang. Dang naman do kerupaan ni parahon, parjamiton, dia anti kekayaan, tidak itu perlu. Alay napas dia kamang do tamu akenang, nang ko parhonon na, ho akapartigor, ho ruas di huria, ho na persea tu debata ingo mamertua ma, halak, nama kabiari debata, enakan. Ala sonang rohana di pertibion, sonang dison, sonangan, dodang di utama tani deh, sonang dison, sonangan di saan gue deh, sonang dison, sonangan madisan, ini kan, disan nih di banuagi jam maksudna, dang nih dia, sonang dison di pertibion, alai sonangan dope disan, tabu ngoluta. Tahu dah, memang di pamanja Yesus do kita, pamanja. Berdosa kita dah, tu lema berpemati rohana. Ahi mahita manis dosa ikat setiap hari minggu. Idok kekayaan ni HKBP. Selalu kita mengaku dosa kita, tetapi seiring dengan itu kita diampuni. Itu halu biata. Nah tapi rupanya orang wakarunga diberiban, lah sehali pemane sadosa, abu inoni ini nakan jangan, berdosa lu kita. Jalan di motor Yesus deh. Anak pesongonya kamang do tamu akan terus do, saya merpamuati rohana, terus do, saya dia juita, terus do saya di parmudu-mudu ngoluta. Jala ala nima ditogihot terpukau kita asa talehom marohata tutuhani. Asa terus ma, saya tapa jonok, saya tapa solo dirita. Jala dohot kita kamang do tamu akan makirim Tuhan luas sogot. Dina masuk kita hari Minggu, ujung tahu perhuriaon, jala marningot kita. Di parningotan yakana moding ingot tamu kamang do tamu kenang buka mutangan munai memento mori ido kan ido dah hope mate do kan ido tangat tot tabere tadok komutini hope mate do Anwar hope mate do situa hope mate do kan ido biru rek mate do hita aliat dorak semate hita kita harus berbuat yang baik. Kita harus selalu tetap mendengarkan firman Tuhan. Kita harus selalu tetap bersama dengan Dia. Kita harus selalu dengar dengan firman Tuhan. Asa terus nak ingat saya tetap bertabori hapor siotei. Asa lam matoras, lam magudang, lam tang, lam kuat menghadapi ragam ni akka pangujunan di tonga-tonga ni portibion. Jala di sino tabe dengan kamang do tamu kenang hahumion ni Tuhani. Jalan namang ihuk masih terpukau pengotok kita do. Mulado ngak kaparjahati songon nasonang nguluna go artar akan asing ne memak kita pitor. Olo do marungutungut ena baru Tuhan manakko do alego kepeng ngado artana do. Iba seolah namar tangyangi, seolah na dijujui padita do situa nami do iba tu gereja. Seolah naon ale songon do nguluot terus bisa saja kan jujur mahita bah. Hape halakan dak amar tangyang, dak amar jahatan di debata, dang kita da Yesus, dak amar minggu. Gok latro akan sini ale gok artana, gok mobilna, gok jabuna, gok kepeng ngerotak kanak sini ropar jamito unak pola sugur hatta mamering hebang gidi tikina hebang tak adong gunani nak pegu artana jalai dok kamang do tamak kenak saya dipengot dita tumagom madiri tot tabereng unak kalakan di
unak pola latero hatta si bamulo mamora halaka rohana si bamulo songot-songonong nguluta puji Tuhan mak. Alai na penting kita selalu tetap bersama dengan dia. Asa terjaga rohatta, asa terjaga pikiratta, asa terjaga persauratta tutuhani di baheni rupa puji-puji lasni roha. Ala naswarong nadumengga di jolmai saleleng di hasianganon nina parjamita. Ia swaha, ia sona mangan minum dohok marlas ni roha. Ido na tinggal di ibana sian ulonna saleleng ari-ari di nguluna. Akan ani lehon ni debata tibana di hasiangano. Ba memang ido nguluton mangan minum mudung mulaulaun mangan musik minum musik mulaulaun kan ido hita mudum bungo esok nasi terus tiap hari ido terdelani masuk jo hita satu bulan tokin nai masuk nama hita tu Advent tokin nai masuk nama hita tu Natal memang dari nama hita siap-siap kita nang marnatal kamang dot tamak kena siap-siap akalan siap aja zorhon nama aka ina aka ama aka yanak kotei anggo pe hita nang perdana nama mek nang ison hirana hugobar hirana sorong biate warung gope harong gope perdana nama mek manur baju to baru molo hamu akaina manuhar sipatu to baru abu jatong ake arna murah-murah ipe sasongon na tetes idaun las roha pe memaho nata pe nak kaningan nuaingon sahirana mudum hapor siaoni jala sudi hakabipi do ruas songono mulum do par penutup pertanyaan manang na so diingot do nuaing manang na paula so diingot manang na mengurun wangin na roha dakolak kita sokon agi lau hamu naik tu gari zaman nang dia meladok penutup pertanyaan otik go halak nga harus teh beda-beda tipis beti dohot pembuka pertanyaan pembuka pertanyaan apa songon ido horo wasai songon dak kayak ke situ do ruasi arung isi halaki mesi inakan rone dokon ne romo sesan halaki mesi som meiba inakan romo sesan nama dokon halaki me isi me ujungga sudah madokon halaki me isi som meiba rosa nama dokon halaki me isi som meiba romo sesan nama dokokan ay molo hola 10 no yang madokon songoni halaki ma disi inakan bah ngabe BCP naroh dang arong benaro songoni do horah gabi pion aya apa silu jero mar pikir wah ado benon naik carana asape binain na majabui padita tong ko nason dangi do song na taw ni tong gotik naro gumudang gotik na taw ni oh padita majabui narohana tertaba matulupulu halak sian na taw ni tonggo ali na mahoroa hakabipion alay toy ma asal matoktong diingot tu hatay asal matoktong marlas ni roha ibana asal matoktong dirikoti ibana namanadda Tuhani namanadda Yesus Kristusi namangalehon hanguluan namangalehon haluaon namangalehon pasu-pasu di perjalanan ninguluna di tonga-tonga ni ragam niaka namasa ragam niaka tantanga jala toktong do hita kamang do tamu kainang kaninga makirim di asi do tolong ngirohani debata dak taboto namasa tu tahun 2020 tolu di tonga-tonga ni godang prediksi ni jolma ekonomi songonon nama jala on nama namasa an nama namasa on anakan boy do baik kita mabiar boy do baik kita saya suku-suku di dia do Tuhani alai na taboto na pasti kamang do tamu kenang hidup kita di dunia ini ada di tangan Tuhan guguruk kamu jo amen ido agugube amen munai tak terdabe hitan nautik seguru di debata do ngulutto seguru di debata manangah betahong namasa dia yang mengendalikan kehidupan kita. Prediksi ahli, prediksi akan malo bisa-bisa saja seperti itu. Bukan untuk menakut-nakuti kita, tetapi mempersiapkan kita asal lebih asal lebih matang siap sedia kita. Aido Tuhan Yesus molotukpe di pabua ibana aka ahana masa mendahului kedatangan dia yang kedua kali bukan untuk menakut-nakuti kita tidak. Tetapi kita supaya kita lebih siap
Unang wanok kita, saya mermiam-miam di haporsyot tapi tiba-tiba roh ibana. Jangan sampai datang kepada kita penyesalan, selalu datang terlambat. Nah, jangan. Ada mulai sonari. Terus kamang dotamu kenang saitaraduti haporsyotai saitaraduti persaurat tadohot Tuhani saya toktong taingot haburjun ni tuhatai nama ngalehon ngulu tuhita si ganupari jala daktar itu kita kamang dotamu kenang pasu-pasu ni debata jala saya maus diudok kone di camitaku gumudang ko pasu-pasu di lehot debata tuhita sian akka parsorion sian akka pergumulan natadopi di nguluon amet tok kamu jogugo amen. Dang taritok kita, dak taritok. Hosau penuaing, merhua taritok kita, hosau. Molo tarok maju 10 kilo hosata tiap hari lihat Tuhani. Nah tahun ini kita pertanyaan penutup masuk kita musai sonari 395 hali 10 kilo, 3.000 kilo kan? Holak kosa do beda. Ipi neta kilohon do pe, neta kilohon. Odak ya di kilo Tuhani hosata. Anwar, sedarion, unang mo coba, lagi otik nuang stok, sia kilo mo di hoda, hosa inna rupa di tangkanong. Bamolo di oruri Tuhani nuang hosa niba, bolu nabi besali sehali, marhosa kan, bolu nabi magudang ngari jabu, ano sotok sangaso itu ngadalan. Dakay rokot Tuhani, situa. Babe no dapat wala ka ma coba, gumudak ko saya si roha. Anggo hamu oru majo na unang majo 10 kilo dia hamu te majo 7 kilo be majo hamu situa ni haga bibi Bogor hosa dah ko bain na kan protes ko hamu unang majo tuana ma buharon no penok ko marhosa pasti ni tarukan bebas lo hita marhosa bebas manang tu dia kita lau hita tusan mararisan arong go hosa risi ido kan arong go lugo lau hita tu dia mangujungnya kadong atar otak kanak sini manang dia pe di sadok purtibion Tuhan selalu tetap memberikan kita kehidupan sepanjang kita masih diberikan napas kehidupan amin amoru amin munai guguna amin itu asana dibegini jabui berarti rame hidup asin naruhana itu dah kuguguru romun amin nah itu iho sadope dang dope si panganon akan diet oke majo sapiring sadari kan akan diet ayo naing megung giba diet inna kan arung isidah dang yalang ijulu ni col mara atar sayur ma dialang dang binoto dong hulip dah tak na dia lagi di dah ni tak pina boto boto diet inna kan asu binoto na halapatan di dieton ima bido dah diet alai tahlas somma jala ta'ala somma secara khusus gereja tak nong luar biasa ala di wajah juamu bah tepuk tangan juta tu rebata tepuk tangan juamu sudah juta tepuk tangan puasa nah tanggal nomi marpesta tadi son sangat luar biasa panupak ni Tuhani marhite ruas di huria jala di hari Sabtu museng unang mardalu jahita di patu bapa ni dia pembangunan do guarra odo pe guarra acara pas sobusihol inakam sihol marhua do sihol berkuria sihol mangalehon akan arikot ajala memang hidup kita terdukung enung luar biasa Tuhan ini terus jor-joran alai persiamamu dakya marpogus akajolma nabuas marsileo lehon ture bata marhiti huriana amen gugurku kamu amen dakya marpogus otamu jala marlaku dohatan isi tua buang-buang gada holit tolit mago lam diholit lam mago lam dibuang lam ropa supaswi bica mangulu kita lior rohata kamang dota makena jala itu kita nambar kuria jala kita no dipakai Tuhan apa uli-ulihon gerijaon isi ora pakai ada mungkin pakai nahalakan ada mungkin ruas di huriodo perhalo di huriodo dipakai pauli-ulihon asadenggan nyo bagas ni tu hatta Jesuson di sodo hita marsao di sodo hita marpungu di sodo hita ganu minggu pacalo pasu-pasu na pinasaha di pandita tu hita aka parjamita moloro hita mar minggu aka yanak kotai pia salam sinok marsikola minggu ingot tamo kamang larut tamo kenang anak-anak kita itu adalah generasi penerus gereja molo sering gap pelayanan di gereja tu nasida mereka bisa hilang tatanya ko nak yanak kotai ale unak kola manangyak ko na sering ganyan nasida
Boy hita hudul tenang di zona peak kaya nak kotedak tenang di pudian dan denggani. Iro na naik si patu paon ni panitia pembangunan. Ubay na di patu papa sobusihol. Otik sosedia. Gudak pinasuna. Jari Sabtu. Tadukung may. Lasrohat teman dukungi. Asa denggan. Ipa uli-uli. Gereja ton. Ide. Jala itu tugas tamu se. Jala itu akka jol mana jonok tu debata. Dia mau memberikan dirinya dipakai oleh Tuhan. Laho pauli-ulihon akka nadenggan akka nauli. Jala itu kabang doh tamu kenang. Masalam takasma dihita namang hutot Tuhanon alai kota garis bawahi nak kaningan anggwa kaparjahati nak kiasonang rohani. Diunak pula tahi hutot parjahati. Asura sonang rohani kaparjahat bayi mata hutot kan odak sonang. Tak sonang. Ewa ditikina mereka akan mendapat hukuman dari Tuhan. Boido sahira naso diterge nasida hukum. Boido ya. Hira naso marlaku tu nasida hukumani. Hira na mereka kebal terhadap hukuman. Tidak. Ada Tuhan yang maha adil yang mengadili mereka nanti. Molodang di pertibion di pengadilan Sogot. Alianggo hita, ruas ni huria, akapar halado ni huria, na saya tong maka berjuhud dirina, laho patu papak kubasyo di tonga-tonga ni huria. Molo saya terus do tata bertabori hapor siot takamang do tamu kenang di sido kita gabejol mana berbahagia, na mertua, na marlas ni roha di perjalanan ningulu tahun. Atau kita pada di Madirita masuk kita tu hari Minggu di ujung tahun perhuriaon, na laos perningotan. Di akka namoding laos marningot tita tong hitape ditikina ikojoni Tuhanido asa tapada di Madirita kamang do tamu kenang jala tok-tok kita bersyukur kepada Tuhan untuk berkat-berkat yang berlimpah kepada Tuhan. Mari kita semakin berbahagia, semakin bersukacita. Mari kita kurangi akka ungut-unguti, akka holsoi, akka pangapianoni dot akka nasing nei ala saya tapagudang matorus madok mau lihat tema diho Tuhan, mau lihat tema diho Tuhan, mau lihat tema diho Tuhan. Jadi dokon si Paulus gabe parroha mau lihat tema hamuninna. Anak na parroha mau lihat dia bersyukur kepada Tuhan. Nak pemarsahi tibana mau lihat tema Tuhan. Nak pemarsahi tahu, buido piau mangan. Nak pedang laku mangan, ale buido piau otik-otik walang. Jadi saya stonga ditikina malum do parsahiton. Jaka namar sahid ditupak amat tarebata asal maturusi takamang do tamu kenang gigih nakaningan di hapor siota laho mangihuton ibana airang adong nabui manggotapi parsaoran yak kajolma na di bagasan hapor siao do debata ala debatado nagabe perlinggumat di ibana jala debatado nagabe haporusanna di perdalanan ningguluna siganupari. Amen. Mulate matuhan di paingot terpukok kami ay mertua do habyak kajolma na makabiariho di nguluna imahami tuhan terjau asa toktong si habiariho di nguluna mi siganupari urupi hami Tuhan patau hami lau makanguluhoni lumobi hami huriamon akka ruasmu dengan nana beragami do sudi akka pangulani huria ali Yesus manatak manonggor maho di sude pakku basion nami lumobi di huriaon tung huhalasok kami do Tuhan panupakmu di pesta parulupulupon di hari 6 November nasalpu Tuhan mau lihat tema di ho pasu-pasu masudiak karuasmu do sudi parkalado do sudi panitia makalujahon ulauni jala denggam Tuhan di bagasal lasni roha hami maka mulatehon akka pasu-pasu nane lehommi lumobi to karuas ni huria losongoni do Tuhan nang di hari Sabtu tong dope patupaon ni panitia pembangunan na ginuaran na Tuhan pasobusihol ali Yesus urupi ma panitia pembangunan do panitia lahu patupa acarai tong do ali Tuhan lahu papungu-punguhon dana asabui adong sipakyon nasida pauli-ulihon ruangan sekolah minggu asalam denggan asalam tipak hakayanak komi mar sekolah minggu siganup hari minggu alani mardalam maulau ni Tuhan ulau pasobusihol di hari Sabtu
akan nyotang di panitia ka deba setonga-tonga ni ruasmu dituktuki horohana sida Tuhan madohoti ulau ni jala ditupak asi dohot tolong ni roham sude akan sinakapan di panitia jala dilehoko hahi pason las ni roha doho semangat laho manupahi sudena akka ulaon namar pardomuam me Tuhan na pauliulihon bagas coromon paso-paso mahami paso-paso akka ruas munatongon waik Tuhan di bagas parsahiton pea di podomanna di jabu manaksui di rumah sakit asiro hamali Yesus ilihoko hamalumon tunasida doh sude maka ruas Tuhan na holsoan na adong pergumulan na doh takka keluarga na suarong do pe pariana kono tunasida porsia do hami Tuhan Yesus ditikina lehonom itu nasida mulai hati madiho di bagasan Kristus Tuhan nami amin. Andorang susah tita tutang yang pangodianon na pinasa ni inang pendeta buru tasoit maredde mahita sian buku ede nomor 510 alu ayat sada taedehon 2 hali. Dipuji rohanami ho ali Tuhan debata amanami namar bangsa di panua kijang disudia kadenggan di basam Tuhan namar muduhon ngolunami naselaun saha tutikion lihokodo pe haip ason hagugoon dihami talum mobi malasnya roha boi marsaur dohot ho Tuhan di partangan nami di tonga-tonga ni huriam di nama ngunjungi disudi akka kategorial nang di sektor pe ali Tuhan hatam nang hutangi hok kami naso tardodo ni jolmado saluhu na pambahenanmu Tuhan dili hok kodo hatuaon tuakana porsea akana mangulahon lomo ni roham atong di ujung tahun parhuriaon tarlumubi di ari mingguon marningot akana mudding sai homa Tuhan na parade hon rohanami doh pikiran nami nang ngulu nami saluhutna mangulu manang mate pe hami di hodo hami Tuhan hodo na punah hami tiup matangan nami Tuhan asa bui hami madalani perdalanan ni ngulu nami on rap dot ho toktong hami di pagasan lasni roha di pagasan hasitongan nak kabonaran na sakoi atong saha di homa saluhuna ruas ni kuriam tarlumo bima diaka ruas akan met diaka parsiajaran na di parsikolahan di pendidikan
Saya homa namang lehon habis taran hodo mual ni habis suhoni. Saya lehon matuak kaya nakon nami Tuhan manang di dia penasi damar sekolah asa boy pasidukon tarlumubi jonok asida naing nangadupi akka ujian semester atong Tuhan saha di homa asa berhasil be akka ya nakon nami songoni nang jaka ya nakon nami namang luya kapar karejuan pe saya homa Tuhan napatu pahon di nasida lehon ma kesempatan asa boy nasida Tuhan dapotan parkarejuan boy berbakti nasida di negara namion di huriam diho nang di tonga-tonga ni keluarga pe asa saluhutna nasida boy gabe habaroni pasu-pasum sai homa Tuhan namang dihon akka yana konami di akka namangadupi tantangan zaman gonggomi pamatang nang partodion nasida asa marhamonangan nasida Tuhan manaluhon sudi akka pergaulan negatif di nasida jala iana konami sogut boy gabe anak nahasea anak na biar midaho Tuhan doho na berbakti di tonga-tonga ni keluarga mulai tema Tuhan tarlumu binang jaka yana koni huriam naso Jepang dope sirokap ni todina sai homa Tuhan napaturehon bogasnya kaya nakon nami i asa Jepang najinalahan nasida Tuhan jala ditikina dilihoko nasida lahoma puha parsari peoni postorohan nami lihon lasni roha diakan natoras na Tuhan songoni nang ruas ni kuriam dinang berkeluarga naso di palume kodo pedak dana dinasida lehon ma pos niroha lehon ma kepercayaan asa boy nasida Tuhan martabak-tabak kabilangan di tonga-tonga ni keluarga nasida nang di akan natoras pe saya tapai ma las niroha asa martaba-taba nang akapinopar di nasida saluhutna ali Tuhan di bata amanami naing hupasat hamima tarlumubi acara pasobu sihol di hari Sabtu tanggal 10 November naneng roon di Kuriamon pasu-pasu masuk di akapanitia asa sude dana boy di galang boy di papunguhon pasu-pasu sude ruas ni Uriam dohot akka donatur naneng manupahi asa boy tarpapunghon salu na Tuhan bayan haperluhon ruang ni akka sekolah minggu boy bolas akka yana konami di bagasan lasni roha marsaur dohoto mamuji-muji ho Tuhan di akka arena mangihut pos dorohanami sude mardalan doho dengan bahan sangap di kuarmu songoni nang akka program-program ni kuriam nanang sipatu paon dope satu ujung ni tahonon pasu-pasu ma asa mardalan do denggam naniluhon ni amanami amang uluan pendetaan warna baban do sude akka pendeta fungsional nang akka parhalado ni kuriam do sude akka ketua-ketua dewan na adong di kuriamon parar taon bendahara nang TU saluhut na Tuhan boy bekerja sama do denggam asa boy hupatu pahami ibahen sangap di kuarmu tarlumu bima Tuhan di ruas ni kuriam na di pakasanaka parsahiton naing hupasat hamima nasida tutangan munabadiai amanami hasimamora boru nadap-dap dirawat di RSUD Bogor amang hapasaribu boru Pak Pahan dirawat di Rumah Sakit Karya Bakti Pratiwi nyonya di Napitupulu boru Sinaga di Rumah Sakit Siloam Karawaci amang Sintua JR Huta Barat boru Simanjuntak berobat jalan nyonya Sianturi boru Marbun pemulihan di Jabu amang Besimanjuntak Opung Samuel inanami Situa boru Silain nyonya Sinaga boru Panggabean amang Sinaga boru Rumah Horbo doho natoras nina posomon pendeta Rebeka Hutasoid nyonya Hutasoid boru Simanjuntak di Rumah Sakit Elizabeth Medan jala gudang nari do perwas ni huriam na sohu guari hami guarna sida na tongon di pakasanak kahagaleon alani parsahitoni berobat jalan
songoninang di rumah sakit dope sai homana mandau ni nasida Tuhan asim maroham tarjalo nasida hamalumon papos rohana sida pargogoi pahotton haperson na Tuhan tiup magomos nasida Tuhan marhite to dimi asa toktong nasida marpanatap tuho jala boy nasida lehonom mudope kesempatan laho madai akadenggan di basam tu akka arna mangihud doho na manguduti akka tugas-tugas nan tanggung jawab nasida be Tuhan di akka ulaun nabi atong Tuhan sahat di homa nasida salhutna mulia tema Tuhan nang di negara nami on pe pemimpin nami presiden nami pasu-pasu ma asa boy mardalan salhutna akka program kerja dohok nanang sipatu paon dope tarlumobi mak mangadopi tahun 2020 naneng roon sai tuho do hami maporus Tuhan sai homa namang gonggomi hami saluhutna asa boy tarulau kami sudah nasa ulon nami na ape dilihoko di hami ganup marsada-sada jala boy mardalan dok dengan na dipimpin presiden nami Tuhan do sudah kajajaran na songoninang aka keamanan do pertahanan pe do aka tim medis di aka rumah sakit sai homa Tuhan na mamasu-masu songoninang aka pangajari aka guru dosen do aka profesional na asing pe pasu-pasu mak asa saluh nasida mangulakon aka tugas do tanggung jawab na Tuhan marhabiaran tuho Tuhan dengan di patu panasida bahen lasni roha do pasu-pasu di tonga-tonga ni masyarakat atong Tuhan saha di homahami nang di akka ulon nami di pakobasion nami di tonga-tonga ni kuriam pasu-pasu ma Tuhan mardalan do dengan saat kami boy mengunjungi tahunon tarlumobi ma nanaing patu paon akan natal kategorial di tonga-tonga ni kuriamon pasu-pasu mak nang di luak nami di Indonesia on asa mardalan do dengan padau mak aka panggugai padau mak aka taini simbolis nang parjahat pe asa marlas ni roha kami Tuhan mangulepon hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami marlas ni roha kami ala nunga di paradeho haluaun do hanguluan nama noktong di hami saluhutna atong saha di homahami Tuhan nak kami napung wapala do bason di partanganon nang di bagas nasida ganup ruas ni kuriam pasu-pasu ma Tuhan laho mangunduti akka ulaw nasugot paluas mahami mamolus borngin na holomon rap dohot ho Tuhan saha tunapiak hami di podoman nami say gonggomi hami lehon hai pason gogo di hami sugut dungon mu hami Tuhan tarsunggul hami jalaboy hami mangulakon manguduti akka pelayanan nang akka ulon nami ganup atong saha di homahami Tuhan mulia tema di sesaho dosa nami nagudangi mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami jaloma Tuhan tangyang namion amin. Mare dehita sia buku ede nomor 727 ayat sada dot ayat 2 hut pasahaton pelean. Tujolong oh Tuhan saat madirikon pakai maang bertulomo molodang oh Tuhan maringanan dia diriko dang mararga behi tupogos pedison manang sonang kahe marsiga tungguhos sasude Tujolong oh Tuhan segera rohkon
mangoloi ho todimi matok tong manggogoy hon awon mangulahon lomoni roha tumpogos pedison manang sonang tahe marsigatung tuho sasude holan hui hutan dambe dirikon togu matu natu Tedehon ayat sada jongjok kamu salhuna. tolong oh Tuhan saat madiriku pakai maahong bertulomo molodang ho Tuhan maringanan dia diri kondang mar argamei tumpogos pedison manang sonang tahe marsigatung Tuhan sasude holan hui hutan dambe diriku togu matu nature. Masuk mahita tutang yang penutup. Tungso tarasam do dengan bahasa debata natu hita. Alani iman dok mauliate mahita tu debata jala marlas ni roha. Ido ngulu ni halak sihuton Kristus. Ale Tuhan debata madok mauliate do rohanami tu adopanmu jala Maria Yasitutu alani dengan nibasam naung sahat Tuhan. Marhite hatana naung sahat tu tonga-tongata di papos dorohatta di haholongi jala di palua debata do hita akan aporsiai syaragam ni parukilon nang hamaoloni asal ma marsihohot tita tuibana jala taulahon lomani rohana asini roha dohok dame na sumurungido di lehot debata tu akan aporsea di ibana nakpe di bagasan parukilon ngoluton alai ingok ma di lehot debatado hadameoni di rohata asa margugu hita mangadupi saluhut nei di lehot donang ngulu para sini rohauni tu hita asa mangulu hita di bagasan asini rohanai paima harorona padua halihoni. Mauliate ma Tuhan saya patau jala pargogoi mahami mangulahun hatami. Tatangnya koma peliat tamatang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silolehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasiak kami pelianon. Pati bulho karajommu di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silolehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok mahita tangyang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang saya pinorbadi amaguarmu. Saya Roma harajamu, saya sauk malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hangolua siapari. Saya sama dosa nami songo panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan palua mahami siap pangago ay horona punah harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling-ililing na asini rohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran nasihat tod di porbajema madongani hamu saluhutna. Amin. Amin.
Horesma akamang do tamakenang nunga sipulbe pertanyaan ngata panutup isok kami jongjong padita dohot situan nomor khobas naik pas hatot dabi dohot hata horas tau makamang do tamakenang adoraksoi so tung lupa hita di hari Sabtu pukul 5 di ulaun Pasobusi Hall Roma hita ta sosoi manang diaka ruas tabe asa ro tu ulaun ni nuaeng sok kami kamang do tamakenang tangyang ngami sehat tamu saluhutna ditupak amat tarebata na digarijon naksongoni nang dijabu dang arong nahurang agia manangah hape amen alani jako kamu mahata horas nahu pasahatami sia jolon. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Horas sampai ketemu tahun depan di pertangyangan unang itor mulak kamu adong do lamfet di parade huria. Unang sai hol soan ho sumari hon hasa tu abit si pangano unang susaroha ai de mata amata nasumari di parulo sido aporik leyang di parmudu debata Tuhan debataku marende sasude holsoku di pada usiana sesudah holsoku di pada usiana. Tangi hon hatanai saat panolumi dude batatai Tuhan asuma